Aqgar comment heu-anr aerkhof naeqlar ma. Aqyawf nar aqjeq aer-eu nga nar, aqyawf daefzir lafkhoer garkawv kawv ma dzawrhuiq tiq hmq pyeuflar ngaq jeq. Arlawq aqjeq garkawv nga laer nar, aqyawf-euq zaqhaq maqngeur nar aqyawf-euq tsawq, aqyawf nae cawqcawq-awr nae, aqyawf-anr bae nae, arlawq, beuf laer nga lawr laer ngaeqcawq-eu lawr ngaeqcawq-eu khoer, aqyawf-euq beuv to lawr, lawr naeq ngaq jeq arlawq, bawrnaeq-euq beuv bawrnaeq-euq laer nga lawr, aqyawf-anr bae nae maqbi ngaeqcawq lef nyani aqdzanr ngaq. Haeq heugar heu hmq mae de. Heujir garkawv yawhuiq tiq hmq pyeuf-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ha ngaeqcawq ngaeqcawq-anr ngaeqcawq laf-awr nae nuima paerlar, garkawv tiqjeq jeq nav dovlar nar, haeq heugar heu, yawqha zaqhaq-anr bae nuima paer nya maqngeur nar, yawqha-euq tsawq-anr bae nae nuima nar nya, nuima paer nya, nuima cawv nya laer ghae ghae, maqbi ngaeqcawq laf ni dzanr-eu heu hmq arlawq. Heulof-aer maqbi ghae mawf nya de. Aqjeq mirnae aernar, miqha zaqhaq pyeuf-awr nae tiqkawv lof-aer gaq-awr tiqkawv lof-aer cawq-euq nar, aqgeu jeq jav-eu khawf, yawmuiq paq-aer bi ngaeqcawq mawf nya. Heulof-aer maqbi ngaeqcawq ni tav laer beuf bawr naeq-euq lawr-aq, maqpar ngaeqcawq nya mae de. Maqpar ngaeqcawq nya mae, aqyawf nae beuf khoer maq lavpuir naeq nar, aqli maqaer, aqbur maqaer arlawq, aqsurghaq ni aer ma. Garkawv heukawv nar, yawmuiq paq-aer bi dzaqtsaq-awr yawmuiq paq-aer bi lavtsanr bi lavtsaq mawf nya. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ha beuf par bawr law hawr-eu khawfni, arlawq, beuf par bawr law hawr-eu khawf aqdui ha-euq nuima heu maqsar-a. Aqjeq mirnae maqsar-eu nga nar, nawr aqyawf-anr bae nae nuima tiqjeq jeq nav ka-anr ka cav laer aer nga lawr. Tiqjeq jeq nav javluf-aq, beuf bawr nae taef-aer, nawq-anr maqbi ngaeqcawq laf ni janr-awr nae taef-aer maqjir-a. Aqdui ha nuima heu, arlawq, ha bae kanluf-aq, shaqzanq nafluf-aq. Aernar teumirnae heulof-aer maqdzanr ni, iqnan miqha zaqhaq pyeuf-eu deuq, cawqcawq luf-eu deuq, heulof-aer maqdzanr ni, aqjox-aer yadzanr nga nar, aqgeu jeq jav khawf yawmuiq paq-aer ngaeqcawq, yawmuiq paq-aer dzaqtsaq, arlawq, yawmuiq paq-aer maqdzaqtsaq nar, aqdui ha beuf par bawr law hawr khawfni, maqbi ngaeqcawq laf ni par janr law hawr khawf, nawq-eu nuima lafkhoer teu maqjir-a de. Nawq-eu nuima lafkhoer ha bae kanluf-aq, shaqzanq nafluf-aq. Aernar khoermirnae, muiqdzaeq dzaeq-eu garkawv-aq, aqgeu jeq jav khawfni, yawmuiq paq-aer ngaeqcawq tsaq-awr nae, yawmuiq paq-aer dzaqtsaq. Tsawrhaqzaq lafkhoer nar, maqdzaqtsaq nya-eu laer tiqjeq maqjav, maqlavtsaq nya maqlavtsanr nya-eu laer tiqjeq maqjav. Aqdui ha yawmuiq muiq-aer ngaeqcawq-awr nae yawmuiq muiq-aer ja nar, haeq teulof-aq. Aernar teumirnae aqdui ha daefzir lafkhoer arlawq, aqcawq heughaq-anr bae nuima paer mir-aer beuf tavdzae, maqbi ngaeqcawq laf ni janr, beuf lawr, beuf bawr, arlawq, beuv to, maqbi ngaeqcawq laf ni heulof-aer janr-eu teu, teugar teu-euq garkawv teu nar, aqsurghaq hawngae khawfni teu-aq, maqtsaq nga lawr. Teulof-aer maqbi dzanr mawf nya. Iqnan zaqguq yaqdeuq ghawqmyani, yawqha zaqhaq-anr nuima paerlar nar beuf bawr mae, yawqha-anr maqbi ngaeqcawq ni. Haer heulof-aer dzanr nga iqnan mrtsaq-aer tav tsawrhaqzaq. Aernar teumirnae teulof-aer maqbi janr mawf nya laer, nymq-eu zaqdeuq noeqpov noeqpar-awr nae, arlawq, bi lavsav mawf nya. Garkawv heukawv de. Ngaq-euq beuf bawr ngaq ler, aqjox ghae-awr nae ngaq-euq tsawq heu bi yawmuiq paq-aer bi ngaeq cawq larni, ngar aqjox-aer yadzanr nmr. Haer aqjox par dzanr-eu aernar, aqyawf nae nawq-anr nawr maqbi ngaeqcawq laf ni gharduq nawq-euq beuv to teu toeqlawr naeq-euq, aqjox ghae-aer nae garma pov nae par ngaeqcawq nmr. Aernar teumirnae beuf bawr-euq ghaq khawf, maqbi ngaeqcawq laf ni dzanr-euq ghaq khawf heulof-aer taqdzanr. Heulof-aer maqdzanr ni, aqgeu jeq khawf yawmuiq paq-aer lavtsaq, yawmuiq paq-aer lavdzoer. Aqyawf tiq ghaq-euq baqdanae taef-aer garkawv dovlar-euq maqngar. Jurdar tiqteq taef-aer maqtsiqdzaq nya-eu uqtaf, arlawq, lafkhawf tiqkhawf taef-aer taev ngae mawrlar. Aernar teumirnae nyiq ghaq nyiq guq guq-awr, nyiq ghaq lof tiqkawv lof-aer laeq-eu mirnae dovlar-eu taef mae garkawv dovlar nar. Aernar teumirnae khoermirnae nyiq ghaq lof tiqkawv lof-aer bawqdzaq-awr nae ya lavtsaq ya lavtsanr geuf-aq. Haer teulof-aer maqngeur nar, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer-aq, beuf bawr nae taef-aer, nuima, aqdui ha-euq nuima paer-eu suf-ir nya-eu maqngeur. Hawr nae aqdui ha-anr maqbi ngaeqcawq, khoerghaq nae maqngaeqcawq-eu baqdanae aqdui ha nuima khawf parsar dzaeqlar-eu, parsar dzaeqlar nya-eu maqngeur-a. Te, aernar teumirnae yawmuiq paq-aer ghaq lavtsaq, aqdui ha nyiq ghaq yawkaq, nyiq ghaq yawkaq maq lavtsaq maq lavdzoer nya-eu ghaq tiqjeq maqjav-a yar. Aqdui ha tiqkawv lof-aer ya ngaeqcawq. Teulof-aer maqngeur nar-aq, aqdui ha beuf bawr nae or tiq ghaq tirghaq maqngaeqcawq-ir jawr ma laer ngeur nar khawf, or maqpyeuf nya maqpyeuf nya. Teulof-aer taqjanr. Teulof-aer taqjanr naeq te. Aqdui ha taef-aer maqngeur, aqcawq khawf teulof-aer taqjanr aer ma. Hawr nae aqdui ha khawf aqcawq-anr teulof-aer taqjanr. Hawr nae heulof-aer bijanr-euq deuq khawfni arlawq, heulof-aer bijanr-euq beuv bibawr-euq deuq khawfni ghawqshaq gaq mir-a. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, ngaeqcawq paq-aer ghae jeq maqya ngaeqcawq, jatsaq paq-aer ghae jeq maqya jatsaq. Arlawq, ngaeqdzoer paq-aer ghae jeq maqya ngaeqdzoer. Aernar teumirnae haeq heulof-aer pyeuflar nar, aqdui ha daefzir laqkhaq caer nya mir-a laq, aernar jir laqkhaq maqcaer nya. Aernar khoermirnae aqdui ha heulof-aer-aq, heulof-aq laer taq-iq nar aer-a ler, มันไม่ใช่วิธีแก้ที่ดีที่สุด arlawq, มันไม่ใช่วิธีแก้ที่ดีที่สุด Heu nar, aqdui ha nae garkawv lavshaw-eu, muiqdzaeq dzaeq-eu garkawv lavshaw-eu hmq maqngeur nga heu-aq. Heu nar garkawv lavshaw-eu maqngeur nga de. Heulof-aer janr nar, nar teumirnae ไม่ใช่วิธีแก้ที่ดีที่สุด มันมีวิธีแก้ที่ดีที่สุดกว่านี้ Heu navmaqtser muiqdzaeq dzaeq-eu jav nga. Garkawv de lavshaw-eu. Aernar teumirnae beuf bawr nae maqbi ngaeqcawq laf ni zanr-eu hawr nae, beuf bibawr-euq deuq khawfni arlawq, ghawqshaq gaq mir-a beuf bibawr-euq deuq-anr bae. Aqjeq mirnae nar ngaeqcawq paq-aer ghae jeq maqya ngaeqcawq-eu mirnae lawr. Aernar teumirnae aqdui ha daefzir lafkhoer de, yawqghaq navluf, ngar miqha zaqhaq naeq-aer tsae-awr, heulof-aer aqcawq naeq-aer nuima paer-eu, yawqha cawq naeq-aer nuima paer-eu aer-awq. Heulof-aer ghae-eu baqdanae arlawq, beuf heu maqbi bawr mawf nya, maqbi ngaeqcawq laf ni maqbi janr mawf nya. Aqgeu jeq jav khawf tiqkawv lof-aer laqkhaq caer caer, heulof-aer bi bawqdzaq-awr, heulof-aer bi ngaeqcawq taf mawf nya laer ngar ghaq biflar-eu jeq pyeuf ma de. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Uqcif arzamq zawmuiq arzamq, yawqghaq navluf jawrshar dovluf-ur de.